أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paganay lun na kadsukul sa kanu Allahu Ta'ala ka nakapakikineg tanu muna mabaluman kanu nia ba a pakaragian tanu, kanu nia ba a programa a gakineg, insha Allahu Ta'ala, sa apia na uras, dipindi sa kanu kapagkalakay sa kanu nia ba a programa. Kagina ka maitu na nia su isa nu lusud tanu sa tian, ganat sa Tacurong City, sabap sa kinamitia tanu sa kanu nangauna a manga bitiala tanu parti sa kanu akika, a hukuman na kapagakika a aden balu nin. Nabitiala tanu intu sa paintu sa kanu inimbabagu. Bali ya nin antu pakaisa sia sa kanu nia ba na ngin i hukuman a kapadarpulin sa akika atawa ka graduation atawa ka kalilang, kabanalangguni sa padarpulin atawa ka salakaw pan san. Ya nin maana na su langun nu langun nu manga pakaragian na aden tarpulin nin, su closing, su akika, su graduation. Na ngintu di bun maulug intu sa bid'ah? Nia ba a manga galebekan na sia ini a maulug sa kanu ada a gapakay. Sia ba gagamit i kaidah usuliyah nia sa al-aslu fil adati al-ibahah. Ina entu a galebek na aden lun i maslaha nin. Nia isa na ganat sa kani Salihin Abdullah a ganat sa Tacurong City. Ped i nia sa kanu manga galebekan a gapakay kagina aden lun i maslaha nin. Ya bun antu a di mapakay lu na kapenggamit sa balun antu, kagina balun antu na sia nengka ini a gailay sa kanu manga galebekan nu manga kuffar, inilingan sia sa kanu manga galebek manga kuffar intu. Na su at-tashabbuh bil kuffar na haram intu. Na tembu di gapakay, ya tabia na entu ba a galebekan na tumpuk lun sa manga mu'min. Mana su kabetad sa kanu manga kurtina, ka kurtina a nia na apia indaw na penggamiten, sia sa walay ta na penggamiten, aden intu kapianan nin. Su landingan antu na binataran nengka sa kurtina, asal a di gailay i manga maljikan i buntal nin, na pakasapa lu. Embidaya sa entu i balun antu. Ka da nin, da intu maslaha nin, da purpose intu mapia. Na da pakasapa lu. Kagina nia aden a manga taw na amaingka masugat su galbek nin na supak sa kanu agama Islam. Na tig nin, amaingka maya ba na da den ka di den kapakitanan, na dikena mana maitu. Gapakay intu kapatarpulin antu, ka endu katawan intu a programa pakaragian akika ba atawa ka graduation. Gapakay intu sia sa kanu manga madrasa, udi na endu den san, na da pakasapa lu sa ipedsulat intu asal a dala tuladan nin. Ya bu rantek nin lun na binataran pan sa tuladan, su wata akika na aden pan tuladan nin, na di intu mapakay intu. Tarpulin bu antu, na da intu pakasapa lun. Kagina i manga tuladan a nia, na su Ahli Sunnah wal Jamaah na da nilan ipamakay, ipamataran ka intu tuladan antu. Da pan ba si Ibn Baz ka inifta nin sa endu bu gapakay i tuladan a nia, amaingka darura na benal a di na benal masulut. Ya nin bu pinamakay na sia bu sa kanu ipembetad su tuladan sa passport. Kagina di masulut a da tuladan nin, na gapakay intu ba. Liu sa nan tig i Ibn Baz na di mapakay. Na sekita na madakel nia penggamit sa tarpulin, ipembetad pan i buntal nin, palas nin. Na di intu mapakay. Tembu sekami na da nami enggulain i kinatarpulin antu. Kagina kami tu na ya nin asal i nia na gapakay i nia a galbek, kapatarpulin a nia. Basta dala bu manga balun nin, dala tuladan nin, na gapakay intu insha Allahu Ta'ala, da lun da pakasapal santu. Ka sia ba gagamit i adat a nia gapakay. Ka dikena langun na adat ka di manem gapakay. Kagina entu na aden intu maslaha nin intu, ka katawan nu ngin a programa intu. Graduation sa madrasa, akika, programa, symposium, na gapakayan intu a penggulan intu. Kapembetaran tu sa tarpulin. Na dala pakasapal lun intu insha Allahu Ta'ala. Idsan nengka nia ngintu gapakay, na gapakay insha Allahu Ta'ala intu a kapembetad sa tarpulin, ka endu katawan intu a pakaragian. Apia pan ya nin kaaden i pakaragian sa kanu agama Islam. Ka maya ba sa manga madrasa nia a penggraduate su manga wata udi na linamangag sa kanu Quran, na pembetad sa tarpulin, na dala pakasapal lu. Ya bu sanggilan lu na kapembetad sa balun antu. Ka su kami, na sia kami belamig sa ped intu sa kanu inibabagu sa kanu agama Islam. Kagina luta iningan intu sa kanu galebekan u manga sulang a manga taw. Kapedsulat bu antu, na kagina kapedsulat a nia na inisugu bun nu agama i nia kasulat a nia. Ka endu katawan u ngintu ba a programa. Endu katawan ngintu ba a galebek. Na kagina kami tu, mapantag ka sawal ami sa kanu idsan nengka nia. Ganat sa Tacurong City, na namba i sawal a idsan nengka nan, langun a kabambetad sa tarpulin, apia ngin-ngin a pakaragian a inisugu nu agama Islam na gapakay a penggulan intu. Basta dikena inisapal u agama Islam, na gapakay a pedtarpulin nengka, edsangilay ka bu i aden tuladan nengka, edsangilay ka bu i aden balun nin, na gapakay intu insha Allahu Ta'ala. Kagina kami tu na di ku den pakandu i muhadara ku, bapakikineg tanu. kanu manga tumundug a muhadara, insha Allahu Ta'ala. Ka sia bu taman, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.